Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla nihnih, nihnih ni Baibal Thiang relnak Peter kuathnih a ngan pathum a hme 11 in 15, 17 in 18 tiang. Van le vawlei cu hi bantukin hrawh an si lai caah zei bantuk mi dah kan si awk a si ti cu ruat tuah u. Nan nunning cu a thiangmi le Pathian sin i pekmi an si awk a si. Pathian ni nan hngah lioah hin cu bantuk cu nan si awk a si i cu ni cu tuan deuh ah a phanh khawh nakhnga fakpi in nan i zuam awk a si. Cu ni ah cun van vialte cu an kang dih lai i nika, thlapa le arfi vialte hna cu cu nilinhnak thawng cun an ti dih lai. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian nih a kan kamhmi van thar le vawlei thar, dinnak a umnak inn kha kan hngah. Cucaah cun ka u le ka nau hna, cu ni nan hngah lioah hin Pathian hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi nan si nakhnga fakpi in i zuam u law amah he cun rem tein um u. Kan hawi le kan unau a simi Paul nih ca an kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan cungah lungsaunak a ngeih cu kannih kha khamh a kan duh caah a si. Sihmanhsehlaw ka hawile hna, nannih nih cun hihi cu nan hngalh cang. Cucaah cun nawlbia zeihmanh ah a rel lomi pawl cu an palhnak nih khan a pingah an hruai sual nakhnga lo le him tein nan umnak hmun ah khan nan um i nan tlak sual nakhnga lo ralring tein um ko u. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le a zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 12 a hme 33 in 17 tiang. A biatlangpi ngunkhuai peknak kong. Farasi mi tlawmpal le Herod mi tlawmpal kha Jesuh cu a bia in tlaih i zuam awkah an hei thlah hna. A sinah cun an ra i, Saya, nang cu lihchim hmang lomi na si i mihme mingan ahohmanh an mithmai na zoh hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak tu kha a ning tein na cawnpiak hna ti kha kan hngalh. Cucaah cun Rom siangpahrang sin i ngunkhuai pek hi kan phung he aa ralchan maw ralchanh lo kan chim tuah. Ngunkhuai cu kan pe lai maw pe lo dah an ti. Hlen an timh kha a hngalh i zeicahdah foih nan ka timh len ko? Ngun tangka pharkhat in rak pu law ka zoh tuah lai tiah a leh hna. Pakhat an rak pek i aho hmai le aho min dah mah hihi an si tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang hmai le min tiah an leh. Cun Jesuh nih, A si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang cu va pe ko u, Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ko u, tiah a ti hna i an or ṭhup ko. Bawipa thawngṭha bia a si. Hello, hello. RVN thawngtha a rak ngaitu, thlarau tirawl a rak hrawmtu dawtmi unau vialte hna. Nihin ah zun than ni cawn ni hnih ni ca i cathiang kan relmi hna hi thlarau tirawl ah hrawm kan duh hna. Minung kan nunnak ah hin pumsa caah kan herhmi tirawl bantukin khan thlarau caah kan herhmi tirawl zong kha a um. Hi nihin ah hin kan thlarau caah siseh, kan pumsa caah siseh, kan herhmi tirawl kha hrawm awk khan kan duh hna. Nihin ah thawngṭha ngaitu dawtmi le vialte hna nan rak dam cio hna tiah zumhnak ka ngei. Nihin ah kan relmi hi Peter kuat hnih a ngan pathum a hme panga in 15, 17 in 18 tiang kan rel. Cun Mark thawngṭha a ngan 12 a hme 33 in 17 tiang kha kan rel mi hi nina cheubauh kan dun hna. Minung hi vawleicung kan um tikah uktu kan ngei. Pumsa lei ah lam a kan hruaitu kan ngeih bantukin khan thlarau lei i lam a kan hruaitu zong kha a um. Hika ah thlarau lei a kan hruaitu lawng kha kan ngai, an bia kan ngai i uktu lei in a kan hruaitu hna kha an bia kan ngaih lo ahcun minung kha kan si kho hnga lo. Cucaah minung kan si bantukin khan thlarau ca kan herh, pumsa ca kan herh. Cucaah mithiang Paul nih an uktu hna uktu hna i bia kha va ngai u tiah khan a kan ti. Cun nihin ah Mark thawngṭha ngan 12 a hme 33 17 tiang kan rel tikah hin Bawipa Jesuh Khrih sinah Farasi mi pawl nih biahalnak an rak tuah tikah khan Caesar sinah ngunkhuai kan pe lai maw pe lo tiah an ti tikah khan Bawi Jesuh nih a zei ti hna nan tangka cu rak pu hnik u tiah a ti hna i an rak put tikah a zuk kha cuang i mah tangka i a zuk chungah khan aho zuk dah a si aho hmanthlak dah a si tikah khan Caesar siangpahrang si. Cucaah Bawi Jesuh nih zeiti Caesar ta a simi cu Caesar kha pe u. Cun Pathian ta a simi cu Pathian ta kha pe u tiah Bawi Jesuh nih a chim tikah khan biahaltu pawl cu zeihmanh leh awk le halchih awk lawng kha an thei ti lo, an ar ṭhup ko ee ti si. Hi ni hin Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Caesar ta a simi cu Caesar kha pe u, cun Pathian ta a simi cu Pathian kha pe u tiah khan a kan ti tikah Caesar ta a simi cu Caesar kha pe u tiah a timi cu a si cun khuazei vawleicung ah hin khuazei khuazei ram paoh ah khuate kan si zongah khuapi kan si zongah khan ngunkhuai timi kha a um. Cun ramdang i rianṭuanmi kan unau vialte hna zong nih hi kan ram ca rian a ṭuanmi hna caah tiin khan ngunkhuai kha nan rak thawh, phaisa kha nan rak thawh i kan ram ṭhatnak caah kan ram ca rianṭuanmi hna caah tiin khan phaisa nan rak thawh bantukin khan Khrihfabu rianṭuannak caah Bawipa Jesuh Khrih caah tiin khan phaisa khan nan rak thawh ṭhiamṭhiam. Khakha zei a si cun Caesar caah khan nan rak pek bantukin khan Pathian caah zong khan nan rak pek kha a si. Hi cucaah mithiang Thomas Aquinas nih zei a ti cun a good citizen is a good Christian tiah a ti. I citizen rammi ṭhami cu Khrihfa ṭha zong a si ve tiah tim kan khan kan nih khuazei khuazei ram kan um paoh ah khan a kan uktu kan bawi le hna a kan hruaitu hna i an nawl kha ngai herh hrimhrim ti kha kan hmuh. Hi cucaah kan Bawipa Khrih nih a bialehnak ah hin Caesar ta cu Caesar kha va pe u tiah ti tikah khan hi kan ram uktu hna caah hin ngunkhuai cuzat cuzat kholh ding tiah an timi kha kan i kholh ding kha ṭawan kha kan ngei i pek ding kha ṭawan kan ngei i khakha an kan chimh ning tein khan hmaan hmaan tein kan zulh i kan pek a si ahcun kha good citizen citizen a ṭhami kha kan si i citizen a ṭhami kan si ahcun hi bupi lei in thlarau lei in a kan hruaitu kan Khrihfa upa hna le kan siangbawi hna le kan bishop le an nawl zong hi a lu in khan kan ngai hna. I kha tikah zeidah kan tuah ve? Pathian sinah hi Cathiang cungah ṭhenhra ah ṭhenkhat hi keimah ta a si nan pek hrimhrim lai tiah khan a ti bantukin khan zumtu Khrihfa hna nih zeidang zeidang i siangtlam ngai in khan a pemi kha cu an i zuam deuh. Sihmanhsehlaw kannih nih a ne sungin khan kan cheuhra ah kan hlawhmi kan ngeihmi i cheuhra cheukhat kha cu Pathian ta a si caah khakha cu Pathian sinah pek hrimhrim kha a hau mi kha kan nih kan ruat ding kha a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, hika ah good citizen, citizen a ṭhami ne in khan lam a kan hruaitu, uknak lei ah a kan hruaitu hna i an bia kha kan ngai i kan ram dawhnak caah kan ram ṭhatnak caah rian a ṭuanmi hna kha khan an nawl kan ngai hna bantukin khan hi Pathian lei in khan lam a kan hruaitu hna i chimmi kha ṭha tein kan ngaih a si ahcun Bawipa Pathian a nawl ngai kha a si. Cheuhra cheukhat kha amah ta a si i kan pek herh bantukin khan Bawipa Pathian nih Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai tiah kan ti tikah khan a ngaingai tiah cun minung kan nunnak hi a hmanung bik ahcun Pathian sinah khan a kal ding kha a si. Sihmanhsehlaw vawlei cungah kan um rih caah vawlei i a kan hruaitu an bia zong kha ngai hau bantukin khan hi thlarau lei in khan lam a kan hruaitu hna zong kha an nawl kha ngai a hau ve ti kha kan theih. Cun mithiang Peter nih hi a cakuat kuat hnihnak ah hin zeidah kan chim cun hi vawleicung nan nun lio le hi vawleicung i kan Pathian a rat lainak kha nan hngah lio ah hin a thiang hlimmi le soisel awk um lomi nunnak in khan nun i zuam u tiah khan a kan ti bantukin khan vawleicung ah hin taksa in a nungmi kan si bantukin khan thlarau lei in zong in a nungmi kan si. I hi tikah hin Pathian fa kan si. Nohsung panrai kha kan kalnak ding kha Pathian sin a si tikah khan Pathian sinah khan kan i pek deuh hna hnga le cun vawlei cungah kan ṭuan hngami kan tuahser hngami vialte zong kha thianghlim tein le kan hawinu kan hawipa cungah khan thianghlim tein bia kan chim khawh nakhnga rian kan ṭuan khawh nakhnga dawtnak rian kan ṭuan khawh nakhnga zong kha nihin ah mithiang Peter nih khan a kan forh duhmi kha a si. Cucaah mithiang Peter nih hin nan nun lio ah hin Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak a hngak liomi nan si bantukin khan thil ṭha, thil thianghlim, soi awk um lomi nunnak kha nun i zuam u ti kha vawlei pumsa in kan nun lio te ah khin thil ṭha kha tuah ding ah khan Peter nih khan kan sawm. Cun cun zei kan ti rih sa cun hi vawlei cungah Pathian nih caan ṭha kan pekmi le nun khuasaunak kan pekmi zong hi nan thlarau khamhnak caah caan ṭha a khunh kong in khan ruat u tiah khan a kan ti kan khan hi vawlei cungah kum saupi kan nun zongah kum tawite kan nun zongah hihi Pathian a duhnak ning te khan nun i zuam awkah le cucun ka nunnak kha vawlei pumsa caah taksa caah hmannak in khan Pathian ca deuh ah usa pek in khan kan nun a si si ahcun le cun hi kan nunnak vialte hi Bawipa Pathian nih a kan pekmi nunnak a si timi kha kum khat kan nun zongah kum hra kan nun zongah kum 50 kan nun zongah Bawipa Pathian a kan dawtnak a kan zaangfahnak a si timi kan i ruah in khan Bawipa Pathian a kan dawtnak le a kan zaangfahnak caah hin lawmhnak kha a chim thiammi zong kha si i zuam u si. Cuticun kan i vialte nih kan i vialte vawlei cungah kan nun lio bantukin khan hi citizen a ṭhami kan si bantukin khan Khrihfa ṭhami si kha kan cang kho lai i Khrihfa ṭhami kan si khawh si ahcun hmailei ah zungzal nunnak kha kanmah caah 100% in khan a ti cia timi kha kan i tin yang sai la ko si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Lai Nunphung timi cauk chungin fapawi fa ngeih tikah i zohkhenh ning cang. Laimi hi fa kan ngeih ning kong he pehtlai in ṭial ding tampi a um i cucu zulh le ulhmi ah tam deuh in kan ṭial te lai. Laimi nih kan zumh ning ah minung cu chiaṭha thleidang khotu kan si bantukin kan nu pawchung i kan um lio tein tukforhnak kan tong tiah ruahnak a um. Cucaah hrialmi le tuahmi tete kan ngei hna. A nupi thlano a thei i a tisa le a pum nih a hiarmi kha a va nih a si khawh chungin kawl le zalhpiak khawh an i zuam tawn. An i khua a tlin lai ah zahui hna tuahdonh a um i a ngan a hon fah cun vanlung vanlung hram ah ihnak le umhmun tuahpiak a si tawn. Kan Lai phung in mah nuva hna cu pum aa tiangaw lo an si ahcun an khuazing biaknak kho le kheng hna kha kaa dang ah an ṭhial hnel dih hna. Nau aa ṭhen hnu lawngah mah hna kha a umnak ah an chiah tawn. Nau ngeih fahrin lainak kong he Chin Hla Aung nih a tanglei bantukin a ṭial hna. Nau ngeih tikah khuachung i nau ngeihter a thiammi kha an auh i cu nih cun nau ngeihternak an tuahpiak. A va dah ti lo cu nau chuah lioah a pawngah ahohmanh an um lai lo. A nau ngeih hna a har nawn ahcun minung pakhat nih chai le ngahring dawisei kha aa lak lai i nau ngei liomi pawngah a chiah lai. Cu tikah hi bangin thla a cam lai: Nu si kon, pa si kon, na pawngah hi thil kan in hunh. Ṭap lo le i din loin chuak cang, tiah a cam lai. Cu hnu i a chuah hlei lo ahcun khuachung ah thlacamtu kha an auh lai i zupu pu hnih an dah lai. Thlacamtu sinah zei nih dah a khenkham i a chuah lonak le zeidah a duhmi a sinak kong kha an hal lai. Cu thlacamtu nih khuazing le khuavang kip kha a ton, a kawh hna lai i mah hna nih an duhmi le an hauh hnami sa kha thah dah piak a si lai. A va nih a herh zat sangpi tiang a kawl hlai lai i an thah dah ko lai. Nau a hung chuah tikah nau kha nu pakhat nih a hlawm lai i nu le pa a si kha a chimh hna lai. An rak damh ciami lahrual khan a lai chungah thli a luh nakhnga lo an reh an ṭemkanh lai i a fek cang an ti hnuah ruatak an rak rinmi khan a lai an tan lai. A nu kha a paw le a paang puan in an men i a hlam kha inntang ah an thlak lai. Hlan ahcun a hlam phum cu nau dam lonak a si tiah an ruah. Cheukhat khua ahcun a va thengte nih a hlam kha an phum tawn. A tongh duh lo ahcun a ka duh lo caah a si tiah ngaihcahnak ah a hmangmi zong an um len. Cheukhat khua ahcun a phun a sang deuhmi nih anmah tiangaw lo an i ṭhit i nau an ngeih tikah an hlam kha tongh a si lo. Nau a ṭha tein a chuah hnu lawngah zuhui an rak tuah dawnhmi kha an phoih i cuka ah a ummi nih an ei cio. Nau an i ṭhen in pa sikawn ni 15, nu sikawn ni 12 a si tiang a nu kha innleng ah a chuak lai lo. Ihnak ah a it lai i a ke kha i cante le rem tein a thluan lai i a chiah lai. Cu lo ahcun a ke aa tawisau lai i a ruh aa kammi hna kha an i fonh tikah an i rem lai lo. A va zong khual lamhla le lo ah a riak in a um kal lai lo. A nu nih nau i a lai kha a tlongh tiang a hnukhang kun caw-ek car kangdap kun a lai ah a sur an thuh lai. Naukun a thian tikah nau ngeihnak i an hmanmi thilpuan vialte kha tikhur tiva he an i naih ahcun a naihnak bik hmun ti bantuk ah an kalpi lai i an suk hna lai. Cu thil an suk ni lawngin a kun a thiang ti khawh a si. Cucu kun thian kan ti. Fater an ngeih tikah hnaihhnet an tuah lai. Inn kha zankhat an renh lai. Cu zan cu a lengmi nih innchung ummi hna kha an chawnbia hna lai lo. Arhli sen in ruahring an tuahpiak hna lai. Pu Hnawm Mang nih a fianh ning ahcun ruahring merh timi cu nau a chuah khan ruano corhka kutdong tia kha an sah. Cu rua cu an mer i ai hlah, ṭap hlah, caang hlah tiah thla an cam hnuah mei cungah an chiah. Cu rahring an merhmi cu ni sarih a tlin tikah khualeng ah an hlonh tawn. Cu hriangmerh asiloah hnaihnet an tuah duhnak sullam cu mah fate kha a ngandam seh, rem tein um seh ti kha an duhnak a si. Cu hriangmerh an tuahnak arhli sen sa cu a va lawng nih a ei lai i a ei hlei cu khualeng ah a thlet lai. A va nih mah sa a ei chung vialte kha a nupi cu thla a cam lai. A va nih a mak cangmi le a va nih a ṭhit hnuah a chuakmi fate a chuah lioah hnaihnet an tuah a si ahcun an thahmi sa cu ahohmanh nih ei loin khualeng ah an thlet dih ko lai. Cu hnuah ni tlawmpal ah naurai an tuahpiak ṭhan lai. Fater caah tuahpiak a si. A hmasa ah arpi sen in an tuah lai i a hnu ah arpi nak in an tuah ṭhan lai. Naurai tuah cu nupi tak he an tuahmi a si ahcun an nuva in an ei ṭi lai. Nupi chun he an tuahmi a si ahcun a nupi nih thla a cam lai i a va lawng nih a ei ko lai. Fa pahnihnak an ngeih i ar hmanh an tuahpiak ahcun a upa fater kha thlacamnak le einak ah aa tel ve lai i pathumnak caah an tuahmi a si ahcun a ule pahnih zong an i tel ve lai. Zei bantukin fa an ngeih hna zongah pate a chuah ahcun phuntungtu ti a si i nute a chuah ahcun arsa thattu tiah i lawmhsaih a si ko. Nu nih ṭia ṭum lo i an um tikah thih le nun karlak ah um a si caah an thlantlang kha i lam in fahrin a si ruangah nupi pawpi phawh, pasal ramhran ti tiangin phung an thluknak zong hi a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi vawlei kan nunnak hi tleichan ding zeihmanh um lo, thihnak le aihramnak lawng in khatmi vawlei kaltak in Bawipa sinah van kanan ram nuam ah khin ṭahnak le ngaihchiat a um ti lo. Zeitikdah kan phak te lai? Pangpar in ṭammi ram nuam, zungzal in zumnak mit in cuan u sih. Jesuh nih a tei dih cang. Aw ka hngak hlang e, a hrem van sui khua pi dawt cu. Zumnak le fek tein thawngṭha cu phuang ve u sih. A sunparnak cu kan co khawh nakhnga ka dam chung ka aupi lai. Van kanan kan phak hlan tiang zumtu vialte kal chin u sih. Zeitikdah kan phak te lai? Pangpar in ṭammi ram nuam, zungzal in zumnak mit in cuan u sih. Jesuh nih a tei dih cang. Aw ka hngak hlang e, a hrem van sui khua pi dawt cu. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.